Жуван накьвадал ацукьна, жуван фу нез жуван текнеда, жуван чӀалал рахан тийин пара еке дерт я. Вакъиф Гьажиагъаев. Синел къайи гарала рикӀе кӀани яр ава, чун кӀанибур къад ава, чаз кӀанидин сад ава. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. ИчӀиван хийирар вири хийир квай ксариз. Алатай видеода за квез 11 лагьай айфондикай ахъайна, гила заз Аллагьди гайитӀа Poco F6-дакай ахъайиз кӀанзава. 11 йисуз анжах айфонар ишлемишайдалай кьулухъ зун Android алай смартфондал элячӀна. И элячӀундикай, айфондинни Androidдин тафаватрикай, вучиз за Androidдал элячӀун кьетӀнатӀа, са маса сеферда тамамдиз ахъайда. Къе заз анжах и Poco-ди акъудай смартфондикай рахаз кӀанзава. Адан хъсанвилерикайни кимивилерикайни. За и смартфон кардик кутуна кьве вацралай гзаф я, гьакӀ хьайила лугьудай са кьве гафни кӀватӀ хьана. Зи каналдив агат, лайк эциг, чна агатунзава. Чин тийизвайбуруз лугьун хьи, Poco Xiaomi дестедин хилерикай сад я. Жезмай кьван тӀимил масадай жезмай кьван гзаф мумкинвилер. Poco вич кьуд жергедиз пай жезва, им чун смартфонрикай рахайтӀа. Poco C жерге виридалайни ужузни, виридалайни ажуз смартфонар. Poco M са кӀус багьа, 20 000 рублдал кьван смартфонар. C жерге анжах зенгер авун, мессенджер ацукьун патал ятӀа, M жергедин смартфонрал къугъунрални къугъваз жеда. Ахпа X жергени F жерге. За и эхиримжи кьве жергедикай обзорар кӀелайла, зун кьве смартфондал акваз хьана: Poco F6-ни Poco X7 Pro. Къенепатайни къецепатайни абур саки сад тир, амма Poco F6 4000 рублдин ужуз тирвиляй за ам къачун авуна. Xiaomi-ди маса дестейриз килигайла чун къени шадарзава. КӀватӀида смартфондихъ галаз зарядка ийидай симни твазва, адаптерни. Вични 90 ваттдин адаптер, фад зарядка ийизвайвал. Адалайни анихъ дестедин адет тирвал квез чехолни жагъида. Амма ина чехол авачиртӀа, зун ам къачун мажбур жеда. Вучиз лагьайтӀа смартфондин кӀалуб пластикдикай цанвайвиляй ам гъиле кьаз акьван хуш туш. Xiaomi-дин мад са адет: абуру смартфондал перде чпи заводдай алкӀурзава. КӀалуб, за лагьайвал, пластикдинди я, IP64 сертификат ава, яни руквадикай хвена, цикай хвенач. ГьакӀ хьайила и смартфон циз вегьейтӀа, ам чӀур жеда. Вини кьил марфадик кутуртӀа жеда. Тамамдиз и IP сертификатдин рекъемрикай ахъайна кӀанзаватӀа, лайк эциг, 15 лайк хьайитӀа, за адакай са видео чӀугвада. Кьулухъай кьве камера, акунрай чӀехибур ятӀани, гьакъикъатда абур гъвечӀибур я. Чапла пад ичӀи я, эрчӀи патахъай ванерин седефарни кутаз хкуддай седеф. Винел пата микрофон, динамикни инфраяру порт. КӀаникайни динамикни микрофонни Type-C. Вилик патал чӀехи 6,67 дюймадин дисплей, кукӀушдал камера ава. Амма камерадикай рахадалди за са кьве затӀ къейдиз кӀанзава, има седефар ава авунвай къайда и Xiaomi-ди. За виликдайни лагьайвал, заз чиз регьят я, кутаз хкуддай седеф са патавайла, ван явашариз хкаждай седефар муькуь патавайла. Вучиз ятӀани Android алай смартфонри, зи кьил акъатзавач вучиз ятӀа, квез чиз ятӀа кхьихь баянра, вири седефар и хкудиз кутазвай седефни муькуь ванерин седефар вири са патай ийиз. КӀан чидачир вуч четинвал, са ам са патай, муькуьбур муькуь патай ийиз. Иер 120 герц алай AMOLED дисплей. Дисплейдикай рахайла, гьелбетда, идалайни экуь дисплеяр ава, амма и масадай им лап экуь дисплей я. РакӀиник ацукьайлани са четинвални авачиз текст кӀелиз жезва, гьакӀни пара хуш я 120 герц алай смартфондиз килигиз, ам видеойриз килигдални, браузерда ацукьдални, амай вахтундани. Гьадалайни анихъ кӀелунин режимни ава и смартфонда, яни няни хьайила дисплейдин экв кпӀизва, вилер алгур ацукь тийидайвал. За жувазни ам кутуна, квезни меслятзава, квез смартфонра аватӀа, гьахьтин режим жагъурна гьам кутура. 5000 миллиампер сятин авай аккумулятор ава, чӀехи аккумулятор, са юкъуз бес жезва. Зарядка куьтягь хьайитӀа, 40 декьикьадин къене сагъдиз зарядка ийиз жезва. ТуькӀуьрунриз гьахьайтӀа, турбозарядкани кутаз жеда, амма акӀ авуртӀа аккумулятордин нехир фад хкведа. Яни турбозарядка кутуртӀа, 40 декьикьадилай тӀимил фад зарядка жеда. Куьрелди лагьайтӀа, зун пара рази я. iPhone гвайла, амма юкапудра зарядкадик кутун мажбур жезвай тир, гьакӀни аккумулятордикай рахайла, чаз са шумуд режим ава, гьасил режим, им къугъунрал къугъвадайла, зарядка фад ацукьдай режим кутурла, гьакьван режим, кьенятвилин режим, смартфонди гьасилвал авачирда, ультра кьенятвилин режим. Смартфон саки анжах зенгеридай алатдиз элкъуьрда. Гьелбетда, и ультра кьенятвилин режим авурла, смартфон пуд-кьуд юкъузни зарядка амаз амукьзава. Са кьве гаф хатасузвилин датчикдикай. Алатай видеода лагьай фикир, и Poco ишлемишайдалай кьулухъ тестикь хьана. И смартфонда амай Android смартфонра хьизни къайгъу авач, кӀандатӀа багьа, кӀандатӀа ужуз, цӀпун гел гьисабдай датчик ава. Жуван чинни къалурна ахъайиз жез смартфон, амма ахьтин къайда эцигдайла, смартфонди вичини лугьузва ам хатадин къайда тирди. Вучиз лагьайтӀа, iPhone-дал са шумуд датчик алай чӀавуз вичиниз ультрафиолетдин тӀехвер яда, Android-дал алайди анжах камера я. ТӀупӀун датчикдикай рахайтӀа, ацӀан пай чӀавуз ада мягькемдиз кӀвалахзава. Амма са вахтара адак тах акатзава. Мад тӀуб кьежей, рукари кьур, хер хьайи чӀаварикай зун рахазвач. ГьакӀни кьилди рахаз кӀанзава, и смартфондал контент кьабулун лап регьятарна Google Ассистентди. Пара мягьтел хьана тир зун, сифте и мумкинвал гьалтайла. Яни и кӀвалин седефдал илисна аквазвайла, Google Ассистент винел акатзава, маса чӀалар чир тийидай чӀал гьалтайла, ингилис, француз, немец чӀал гьалтайла, смартфонди чинал, гьам ада урус чӀалал элкъуьрзава гьасятда. Экрандал аквазвай са маса затӀ хьайитӀа, гьам жугъуриз жезва. Гьа ихьтин дишегьлияр гьалтайла и куьмекчи герен-герен кардик кутаз. Android анжах операционный система я. Гьар са дестеди Android-дин винелай вичин ипри алчудзава. Xiaomi-дин ипри HyperOS я. Са квез ятӀани Apple-дин iOS-диз ухшар я. Амма вичин кьетӀенвилерни авачиз туш. Заз иер акуна гьикӀ ина дакӀарихъ галаз кӀвалахун арадал гъанатӀа. Месела, чавай кьве акалун санал ахъайиз жезва. ГьакӀни са асул акалун ахъайна, адан винелай кьве акалун гъвечӀи дакӀара ахъайиз жезва. Мад са бегенмиш хьайи затӀ, са кӀвалахзавай чинал пара акалунар эцигиз жезва. АцӀанбуруз икӀ иер аквазвач, амма заз чиз им хъсан мумкинвал я. Мадни Android ачух систем тирвиляй, мавай пул гана кӀанзавай акалунарни къугъунай гьавая хкиз жеда, амма мукъаят хьухь вирусар галаз хкин тийидайвал. Банкарин акалунарни сифте хкана жуваз рустор, ахпа ана вири Урусатдин акалунар хкиз жезва. ИтӀал исятда iPhone гвайбуруз рекъурда кьада. ЦӀийи iPhone къачурла, ана дун кӀанзавайди авай туш, iPhone кутуна, ада компьютердик гьана садгай жугъурна, цӀийи банкунин акалун авай смартфон, гьада смартфон кутуна компьютердик, гьа акалун хкана компьютер, ана заз лугьуди, ана пара кӀвалахар авайди iPhone-ар исятда, цӀийи iPhone къачуз хьайитӀа. Я банкуниз фена гьабурук гьанвайди са кӀвач лагьана кӀанзава, гьамани са хьайитӀани iCloud гьаник кутуна. Куьрелди ма, и патахъай Android лап хъсан я. Гьелбетда, хъел кутадай затӀарни ава. iPhone къачурла ваз герек затӀ я анжах жуван аккаунтдиз гьахьун. Китайвийрин смартфонар къачурла, гьо-гьо, гьакӀ я тур чка, ина ава кьван реклама. Герек авачир акалунар. Гьелбетда, абур вири хкудизни чӀуриз жезва, амма сад лагьайди са зур сят герек я, кьвед лагьайди системдив туькӀуьрунрал къекъвена кӀанзава гьанра, тӀимитӀийра. Кьилди лугьун и карусель обоевдикай, яни Xiaomi-ди дестедин кьатӀунра заз маракь я иксарикай фитнеяр кӀелиз. И функция неинки ужуз смартфонра, дестедин багьа 150 агъзурдихъ агакьзавай смартфонрани ава. Гьа и реклама, яни и карусель обоевни. Жугъур такьазвай легьзейрикайни сад я. За вердиш хьанваз ма iPhone-дин инал фонарик алайди. Ибур гьа и карусель обоев эцигна. Я дегишарни жезвач, и седефдин патал са маса седефни эцигиз жезвач. ГьакӀ и герек авачир мумкинвалдикай вучзавайди ятӀа? Гьелбетда, и смартфон камера патал къачузвайди туш. Амма ятӀани идал са бубад шикиларни ягъиз жезва, видеони чӀугваз жезва. Кьве камера ала, гьяркьуьни асул камера, ультра гьяркьуь. Юкъуз я тахьайтӀа хъсан квай чкада алахъайтӀа иер шикиларни ягъиз жеда. Видеодикай рахайтӀа, 80-60 FPS стабилизатордини кӀвалахзава, амма анжах асул ада сад кутурла. Ультра гьяркьуьдай анжах 1080-30 FPS чӀугваз жезва. Исятда ван галаз са кьве видеодиз килиг. Серин марф къвезвай югъ, экв акьван авач, рагъ цифер рикӀе авуна, 40, 60 FPS. Зун пара рази я видео чӀугвазвай къайдадал. Вучиз лагьайтӀа, белки блогдиз вижай къведачир ери. Амма гьакӀа жуваз герек видеояр чӀугун патал, кӀватӀ хьайила са межлисар, абур гьакӀ видео чӀугун патал пара вижай къведа камера. И кьулухъ галай чӀехи адрасатри куьн алцурар тавурай, гьакъикъатда абур гъвечӀибур я. Амма яр аквадайвал абур чӀехибур хьиз жедайвал икӀ авун. ЦӀелебни элкъвейди туш, куьн дикъетдивди килигайтӀа, квез аквадайди экв гузвай кьве нукьта я, амай лацу элкъвейдини анжах и ярар патал авун. 27 000 рублда гьелбетда чаз ихьтин гуж авай чип турла хъсан камера садани тадач. ГьакӀ хьайила авайдал рази хьана кӀанда. Урусатвийри ятӀал. 2022 лагьай йисуз Apple-ди Урусатда смартфондин куьмекдалди пул гудай мумкинвал агална. Амма Android-дал чавай Мир Pay, Тинькофф Pay ва я са маса Урусатда кӀвалахзавай Pay эцигна пул гуз жез. Пара регьят мумкинвал я, карточка кисе рикӀелай алатна кӀвале амукьайтӀа, телефон терминалдал эцигна пул гуз жез. QR-коддални пул гуз жез, амма икӀ адалай пара регьят. Вуна банкунин акалун ахъайна, гьаниз QR-коддиз гьахьдайди, телефон эцигна, пул гана вач жуван крариз. Адет тирвал, маса блогерри гьасилвиликай рахун фейила, гьасятда квез бенчмаркрин ракъамар къалуриз эгечӀда. За куь рикӀ акъуддач, каналдин тӀвар Куьрелди я, гьавиляй за куьрелди лагьун ийида. Гуж пара авай смартфон я. Яни ваз гьи къугъунрал кӀандатӀани, къугъваз жеда, туькӀуьрунар вини кьилиз акъудна. Видеодин монтажни амай кӀвалахарни къулайдаказ кьилиз акъудиз жеда. Гьелбетда, лап гуж гайитӀа смартфон ифида, амма завай гьеле идаз акьван гуж гуз хьанач. Махсусдиз вавай къугъунрал къугъвадайла гьасилвилин режимни кутаз жеда. Аккумулятор фад ацукьда, гьавиляй ам хкудизни рикӀелай алудмир. Акалунар фад ахъайзава, браузерди сайтрин чинар фад ахъайзава. Яда ваз мад вуч кӀанзава 27 000-да. За геждалди фикирзавай тир и смартфон къачудани, къачудачни. Пара обзорризни килигна, пара гекъигунриз килигна. Заз и смартфонда вири иер аквазва. За шикилар язавай туш, видео кхьин патал iPhone ава. Смартфон багьади туш, амма гьа и чӀавузни пара гьасил авайди я. Куьрелди, вири патарихъай заз им хуш тир. Амма са шейини зун акъвазарзава. Яни са авачир шейини. Мукьвалвилин датчикди. А датчик квез герек я. Куьне кьатӀунатӀа, зенг ийидайла смартфон япув агуднамазди экран хкахьзава. Им гьа и датчикдин кӀвалах я. Яни адаз са вуч ятӀани смартфондив агатдайла чир жез. Xiaomi-ди вичин са бязи смартфонра и датчик твазвач. Адан паталай гироскопдин куьмекдалди чир жезва смартфон япув агуддайла. Гьавиляй са бязи чӀавариз экран хкахь тавуна, вуна ви хъуькъвелди экрандал илисун мумкин я. Ахпа за фикирна, я зун, гьа. Я вуна садазни зенг ийизвай туш, я вазни садани зенг ийизвай туш. Датчик ви квез я. РикӀивайни зенг ийиз хьайитӀани, зун наушникар алукӀна рахазвайди я. Гьавиляй и месэла вич вичелай гьял хьана. Амай патарихъай рахайтӀа, зун смартфондал рази я. Гилалди къачуз кӀанзавайбур авайтӀа, къачу. Исятда Poco F7-ни акъатна, ам са кӀус чӀехини я, гужлуни я, амма адан масни саки 40 000 я. Poco F6 исятда 25 000-дайни жагъизва. iPhone-дилай Android-дал элячӀна за дуьз кар авунани. Заз акьван тафават акунач. Android-динни iPhone-дин минитӀик са кӀус гьар жуьрединбур. Амма им вердиш хьунин месэла я. Масабуруз за iPhone-дилай Android-дал элячӀун меслятдач. Гьар вичи жуваз килиграй. Квез и видео иер акунатӀа, пай дустарин арада, зи каналдивни, Къадагъаграмдивни, Телеграмдив агат. Квез зи чӀалай гъалатӀар акунатӀа кхьихь, къведай сеферда за абур ахъай тийидайвал. Мад ахкадалди. Ассаламу алейкум ва рахматуллагьи ва баракатугь.